Intombi ekhuluma isiZulu, intombi yanikeza usinethemba lokwakha bomkhulu abaphele phezu kwesisekelo sothando, uthando olungethando nje kalula oluyothuka ngithi ithatha magama uyami kuze singene inqolobane yamagama ukuchazela izizukulwane ezayo othando le-awutomkhulu nentombi yomkhulu ngoba le ntombi iqhamuka ubese ngathi ihamba ku-restafette stadium uzozizwa itwele nentombi intombi yami intombi yomkhulu. Intombi yomkhulu ethi imiqhamuka kube sengathi surprise enhliziyweni yami ngithi ngokwe-Capitol Network angikwazi engqondweni yami komedula okulongasha through my cerebrum ingaphothathe ngidramatise kube sengathi nayiyayizwa lento engiyizwayo ivele inqathami intonthoze kube sengathi awubheke Zulu intombi yomZulu ehlanyisa amaZulu ngokukhupha isiko likaZulu noma kanjani le izolungena izulu lobuhle bentombi yomZulu uzohlala u-Adam ezulwini athi mhlaphansi ukhethanasi intombi yomZulu unike ngahlanje inkomo zamuntu uzomthatha ngokwami hamba namakhebheru ungenesisa aqalwe phansi asusu Adam Eva kube yimi awutomZulu nentombi yomZulu kadele khona ezulwini uJoba bengumfundisi uMaria behlake naso intombi yami intombi yomZulu. Le ntombi ifundisiwe ukuphathwa kwendoda ayinamadoda inendoda eyodwa ebusenhliziyweni yayo le ntombi iphethe yonke ingqikithi yenjabulo yami. She's like a big coat of my happiness. Oh, my mistress. Wakhona I'm-stressless. It's better move I'm hopeless. Ufane lolathiwe homeless. Ngithi ngithatha ifoni ngiyafona yes I'm honest. Ngiphathe umhlambedwa isizweni bedwa loneliness. Ngibona kulicile ukusendela intombazane ulisitholi vele ngifikele ukucabango mina naye sihlele embhedeni sihlele ekabelweni angizizwe athi baby wenzani imbuzi laphi kanti uzanini usenzo sethu isenzo sami isenzo sakho isenzo sethu baby avele ahleke kakhulu agiditheka sangibaba ngiyeke angibheke aphinde angibheke athi no sithando sami kuzoba ugugu lethu igugu lakho igugu lethu isithando sami nami ngiyeke kakhulu ngibheke phansi ngithi mangiphakamise ikhanda hlangana namelethu ngimbheke naye angibheke seke sobabili phinde ngimbheke naye angibheke ngimbheke angibheke bhekane bese ngiyamthinta phela zonke indaba ukuthi kwenzekeni ngendaba kayizolo kasenzo sethu nogugu lethu na intombi yomZulu.
ngilalelele lo Hayi suka. mina le ndaba iyangithathile ubani ongangizwisisi kodwa noma ngibhekisa simbona nje yabadanisa yaphetheya kodwa sizana ukuyaphetheya ngoba lo mkomboni kaqala phetheya naphetheya kofuna ukuyaphetheya nangoba mina ngiphetheya kuyomele ngiphetheya inhliziyo noma bengamkhona inhliziyo undodana noma wakho ngembono nayo uyaxoxisana akezwa mshini uyaphisana nawe futhi wona besiphenye isizamlilo umama ukuthi mbathi phela esakuzeke ngemlolozelo ukuzilani ndodana kukhona ngoba la ikhona yazibhodlela isiphuzo ihamba ubusuku nemini phezu kobusuku I mean every minute it is ayilani ngabonanga ezokhipha kuyingane zayo yekaqala amaqhawaqala esaqomise kodwa ngokweqiniso manje kuba nokuphile ukuze uthole okuphile ngabe unothile asabheki nje phansi kwayibheki sesifunakalele phansi sibheki esile eninhle sivulele sethemba abantu ngoba nabafundisi bakubhokele bafuna izinsuku zemzimba yabantu bonakele sesimemeze sele izandla zomthetho zivikele kanjani kodwa besifakaza kutholakele ayisuka lonke izwe likhohlakele akekho sathembakele izinezinto eliphuma emhlangeni ubufakazi bomhlombe nto akutholakele kodwa uyakhumbula emandulo sadala kezagalezisho sizethole zonke iy'mpendulo ngimphisa ngosuku magosonto isele lapho impilo ephilwa okhokho bethu wasuka subela sisavela ngokuzane sisavela eceleni le ndaba yasukela emandulo kuxoxwa izikwanekwane kodwa sasingakaze siyibone lesumatumane ibheshu kuqokwa yisulumane isu simane lisifikele emqondweni lizibuza liziphendula lithi lapho ekamthaniya lapho ekasikanje kagcobe nomepho kangwane emininingwane idlulela nayiphephandaba owesilisa kunakalelele hayi suka mina le ndaba iyangithabile yabanisa ongangizwisisi akuseleleleki kodwa noma ngibhekisa ngimbona nje yabadanisa bayisaba bayisikiza abafana indaba bayifica ibhaliwe bafika ngokuthi osimabe wahlabeka emva kokuba ibhaliwe okwenzeka besidaliwe okwenzeka esimeni sokuzalo waphiwa umntombi wahluleka ukubeka ngizele nokucophelela ukuzigqaja ngomntombi wakhetha ukuphaphalaza olwandle lamadoda njengomkhumbi hilelo godeni wakoda iqinisa isifindo baba isimayibika inhlanhlayelo bolangabe sayithola inkomo baba isini iyakubethela ngocansi indam yayimanzi imanzi ngaphansi ngenxa yobusondaba ihlalilela lisedipini inkomo ihlala imanzi singathi ihamba besiyalandela singangibuki ubuka isimanje inhliziyo ikubulala kwaqala ngokuqasheke ngqondo maqede kwaqoma kwaquleka savutha ngamanzi kwaqonda kwathwala inkomo maqede kwaqhubeka semnyala bamtshele ukuthi amadoda inkomo ayisaba ngoba efuna inyama yokosa usubuye ekhaya uqhuba iy'fara ekazubayo ukuthengisa igrosa imake indaba iqala zali wathatha wakubeka eziko wathunda ukusha kanti aziyibekile insizwa langaphandle umntombi zamosha zinqaba ukuhamba umhlanga ngoba ibalekela amadlozi nesintu kutheka igazi gcola amamoshwara sekudliwa imali yomuntu sinaka besilisa kunaqala ngesiphilela bona ubumnandi sho umuntu edindilizile simbulele ngoba umnandi bona bazibona ukuthi basile bafuna ukushintshashintsha bathathe iy'ngubo bayibekele bathathe ijazi bezigqokisa iy'ngubo beshintshashintsha omnisiwe kuyovela kutotoza uhambe ngophaqa wabuya nekho ukutotoza thiwa indoda ngokuvusa umuntu ngezansi semadodeni kuyilunga lomphakathi phecelezi uyisakhamuzi waqhumisa baqondisa sebeqedile ukuhlakaza bakulaqaza usuku eyangithule engaze ningizwe kepha ngambone wesifazane ebulalizwe kodwa uyakhumbula emandulo sadala ngezagane zisho ukuthi zithole zonke iy'mpendulo ngimphisa ngosuku magonsonto isele lapho-ke impilo ayiphiwa okhokho bethu kwasukasukela bambeka ngongozwane samfika eceleni le ndaba yakusukela emandulo kuxoxwa izingwanekwane kodwa sasingakaze sibone lentumatumane ibheshu igqokwa yisulumane isu limane lizifikele emqondweni lizibuza liziphendula lithi lapho ekamthaniya lapho ekasikando kagcobe nomepho kangwane emininingwane yithulela nayiphephandaba owesilisa
Solakalelele lo wesibili. ayisuka Mina le ndaba iyangikhalisa. yabalisa Ubani ongangizwisisi? akusebetheleleki kwala nobangizwisisa ningibona nje yabadanisa isipho Esifihliwe.